Stella , mis teed ? Kuule , ma õpin siin . miks ? Lähme retsile . kuule , meil on homme töö , me ei saa minna . ja siis ? sa magad maha selle väga ägeda retsi . ja sa kukud läbi . jäme sa oled või ? ei